Hi everyone, welcome back. It took me 6 episodes to find out, which is typical me fashion, that at the end of the previews for the next episode, there is a little snippet that shows you who the centric character, who the episode was about, which then kind of gives you a bit of an idea of maybe why certain characters acted the way they did or how they're represented, because it may be possibly coming from the viewpoint of that character and their relationship to them, or they just want you to see again that there are greys to characters, which is great. Everyone has their flaws, and I'm happy to see that we're seeing elements of everyone is layered. But the fact that it took until episode 6 where people were going, oh, by the way, there's something at the end. But again, typical me fashion. Curious though. So 2 rays, a sand, a Mew, a top, and a Nick. So we need 1 from everyone but Ray and 2 for Boston. So I'm curious if that's how they're going to go, because there's 12 episodes. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Oh. Is this him what did I say about driving drunk? Things like this freak me out. But I'm glad that Sand is following him. But sometimes it feels like Ray wants to die. Like we've seen when he felt suicidal, but he does things sometimes with the trauma. He's the best written character so far for me, Ray. Did I say? What did I say? At least, we're seeing the after effect from it. Also, the after effect of that whole evening. Oh, this is not going to be good for anyone. Oh, open the door. We see too many hospitals. Okay, he's only got a fracture. He's very lucky. ถ้าผล MRI ออกมาแล้วไม่มีเรื่องของอาการสมองบวมหรือว่าเลือดออกภายในคนไข้ก็กลับบ้านได้ค่ะ He can't be by himself. You can't leave Ray by himself. Don't try to get up. Oh, Sand helping him. He's about to scold him. คุ้มไหมเนี่ยขับรถไปชนรักอ่ะกูเจ็บอยู่เนี่ยตอกย้ำทำไมวะมึงจะให้กูทำไงวะให้กูนั่งจับแขนมึงร้องห่มร้องไห้เป็นหนังโรแมนติกป่ะ No, that's what you two don't need. แต่กูก็ต้องพูดเหรอวะทำไมมึงทำแบบนี้วะนี่ดีนะที่มึงเจ็บแค่ตัวเองอะ True, very lucky. ถ้ามึงชนคนตายขึ้นมา Maybe he wants to die. It feels like that's what we get from Ray. That he just doesn't believe he's worth life or anyone's time. รักตัวเองว่าเหอะมึงอะ Yes, learn to love yourself. That's the first step. กูขอบใจมึงมากนะที่ช่วยชีวิตกูไว้อะ I feel like he's saying that in more way than one. ไม่เป็นไรมึงกูไม่ได้เก็บกู้อยู่แล้วป่าววะก็ตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรกแล้วนี่ There's a lot of hidden meanings in that. And just also a lot of emotions from both of them, especially Sand saying that. กูขอโทษนะเรื่องมิวอะถ้ากูไม่อยากแก้แค้นให้ท็อปแล้วก็ส่งคลิปเสียงให้มึงอะ Taking ownership, you gotta give it to Sand, taking ownership. มึงไม่ต้องขอโทษหรอกไม่ใช่ความผิดมึงเลยคนเฮี้ยแบบไอ้ท็อปไอ้ตั้นน่ะสักวันหางมันก็ต้องโผล่ I love that they were all so grey in the last episode. Is this his dad? Oh no, did we have to meet you? Why come here now? They were having a moment. พ่อบอกกี่ครั้งแล้วฮะว่าจะกินเหล้าตอนขับรถแกรู้ไหมว่าตำรวจเนี่ยเขาเจอขวดเหล้าในรถแกด้วยอ่ะนี่พ่อต้องคุยกับตำรวจแล้วไหนจะเรื่องรถอีกรถราคากี่ล้านรู้ไหมฮะเคยสนใจบ้างไหมหรือแค่ขับเอามันน่ะ ผมคือพ่อตายนะพ่อ
พ่อเป็นห่วงรถเหรอ แกอย่ามาประชดพ่อตอนนี้นะพูดก่อนแล้ว Yeah, this is why he's got so much เรื่องเมาแล้ว trauma. ขับเนี่ยต้องถูกปรับต้องขึ้นศาลโดนยึดใบขับขี่หรือไง Do you not understand your son is kind of เลยไหม calling out for someone to care for him? But he does need to. He does need to ตายห่ายังต้องมาช่วย go to จัด rehab. การโน่นนี่แกอีก งั้นพ่อไม่ต้องมาห่วงผมก็ได้นะ เหมือนตอนที่พ่อทำกับแม่แล้วเขากินเหล้าจนตายอ่ะ พ่อจะได้หมดภาระอีกคนไง That's a little bit of unloading of his trauma. But whoo. สนิทกับเลมันใช่ไหม Yeah, you know, as close as two people can get. ใช่ครับ The fact that he heard all of that and didn't say anything as well. ช่วยพ่ออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม Uh-oh. I didn't like the music. โคตรเชี่ยเลยอ่ะ มันทำเหมือนกันได้ไงวะ มันไม่เห็นว่ามึงเป็นเพื่อนเลยเหรอ Talking about Boston? Sorry, the audio went weird when she was speaking. I'm guessing Boston, right? Because they're saying friendship เอา and all ซะ of กู that. รู้สึกผิดไปด้วยเลย ตอนแรกอ่ะ กูก็เชียร์ท็อปนะเว้ยท็อปมันเป็นคนดี คือจริงๆเนี่ยกูก็ดูออกแหละว่ามันเป็นเพลย์บอย I mean, you all knew he was a player. That's why he's called top tier. เอาเพื่อนในกลุ่มแฟนตัวเองอ่ะ อย่าโทษตัวเองนะเชื่อม Yeah, you're not to blame. Why are you wait? Why are you blaming คน yourself? เราแม่งก็แสดงแต่ด้านดีๆป่ะด้านนี้เฮียไม่เอาเก็บเอาไว้ แสดงว่าไอเลเนี่ยพยายามที่จะแฉพวกมันใช่ปะ I think Look what was it when I Ray had like- a little bit more motive เชี่ than ย that. เอ้ยอยากจะโทรไปขอโทษแม่งเลยอ่ะ อย่าไปขอโทษแม่งเหมือนกัน ไม่รับว่ะ Yeah, he was in an เมาหลับ accident. อยู่อะ But they do kind of just แล้วนี่มึง push คุย Ray กั to น the ปะ side about his drinking ให้กูจัดการ sometimes. ใช่ไหม กูจะโทรไปด่ามันไม่หยุดเลย กูจะโทรไปด่าว่าไอ้เหี้ยทำไมทำกับเพื่อนแบบนี้วะ โคตรเฮงซวยเลย คนเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่ได้เกิด Maybe take a หน้า step เลย back, Chion. สันดานไม่เป็นอย่างเงี้ย Maybe take a step back. ช่างแม่งเถอะมันไม่สำนึกอยู่แล้ว มึงก็รู้จักมันดีป่ะ ไอ้เฮียที่มันเอาอะไรได้มันก็เอาหมดอะ Yeah, but there's got to be a reason why he's like this. คือมึงจะไม่ทำอะไรเลยว่างั้น มึงเลิกเป็นคนดีดิ Who said he's being the good guy? Who says he's not going to do ห่วง anything? ไม่เชื่อม กูเลิกเป็นคนดีละ Oh, เป็นแล้วแม่ง here's a different side to him. จะดีกับคนเฮียกูต้องเฮียได้เท่ามันเว้ย No, but I am looking forward to it. ไอ้ตั้น You don't have to be like that, but the messiness is coming. โอ้ยมีเชี่ยอะไรแต่เช้าวะ You're about to get punched. เฮ้ยมึงทำอย่างนั้นทำไมวะ ฮะทำอะไรของมึง กูเลิกตื่มแล้วนะท็อป มึงก็ He ไป did บอก actually มึงไม่ stop, เอากูแล้ว yeah. มึงก็เลยบอกมิวทุกอย่างเหรอ He didn't.กู That's ไม่ the ได้เป็นคน thing. พูด Yeah, he didn't. I have to say he กูน่าจะเป็น didn't. เลมากกว่า ไอเลมันจะรู้เรื่องนี้ได้ยังไง Sand. ก็คลิปเสียงมันมาจากในรถมึง คลิปอะไรของมึงวะ ก็คลิปเสียง ที่มึงกับกูเอากันในรถ มิวเขาเป็นคน This is where he finds out about Nick. นี่มึงแบล็กเมย์กูเหรอ มึงทำอย่างนั้นทำไมวะ ฮะ เฮ้ยมึงใจเย็น กูไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น It's true. Actually, Boston didn't do it. ถ้าไม่ใช่มึงแล้วมันจะเป็นใคร ไอ้เลเหรอ ไม่ใช่ไอ้เลไม่เคยขึ้นรถกูด้วยซ้ำถ้างั้นใคร Nick. ใครไปเอาในรถอีก Oh, Nick, you're in ใครที่มัน trouble. อยากให้นิวรู้ ใครที่มันไม่อยากให้มึงกับกูอะได้กัน There you go. Think about it. Come on, you're not this slow. Ding, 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 ding. Check the front of the car. There's a go. Warmer. Buggy. Yeah, they're about to have it out. This is gonna be fun. Fight!
มึงดักฟังกูทำไม Oh, interesting shot. Switch shot. That was a switch shot. กูถามว่ามึงดักฟังกูทำไม Because he's obsessed with you too much. กูแค่อยากรู้ว่า Make love, not war. I see that chat. มึงกับไอ้ท็อปยังคบกันอยู่หรือเปล่าอ่ะคือกูเจอรูปมึงเว้ยแล้วกูแค่อยากรู้ต่ออีกว่า มึงเอากันอยู่ห You รือเปล่า still had no right to do that. มึงหึงกูเหรอ Yes, he's very มึง jealous. อัดคลิปแบล็กเมลไปให้ท็อปให้มันเลิกยุ่งกับกูเหรอ Actually, he didn't. แล้วมึงก็ไปบอกไอเลใช่ไหม No. ตอนนี้ทุกคนรู้กันหมดแล้ว เพื่อนกูเขาเกลียดกูกันหมดแล้วไอ้ท็อปเขาไม่เอากูแล้วมึงแฮปปี้หรือยังอะ Notice how ฮะ friends hate him, but Top doesn't want him anymore. Notice how Top he still wanted Top to want him. แล้วเลมันรู้ได้ไง Sand. กูจะรู้เหรอ Oh, you know. You figured it out there. เอากับแฟนเพื่อนอะคิดเฮี้ยอะไรวะมึงเสือกอะไรวะมันเกี่ยวอะไรกับมึง Ouch. ยังไงมึงก็เป็นคนเริ่มเรื่องนี้ทั้งหมด เรื่องกูไอ้เขาจะไม่มีใครรู้แล้วอ่ะ I don't like how he's putting all the ทำ blame ชีวิตกูพังอ่ะ on Nick ต่อ here. ไปนี้มึงต้องยุ่งกับ Yes, กูอีก he is too obsessed, but you can't put all the blame. ตันปล่อย Oh กู no, ก่อน no. ฟังกู โอ้ย ก่อนฟังกูก่อน Let him go. กูรักมึงอ่ะตันกูรักมึงกูไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วอ่ะกูจะทำอะไรมึงทำไมวะกูแค่อยากให้มึงรักกูคนเดียว Yeah. No. รักมึงคนเดียวเหรอ Yeah, he. Nope. กูไม่เคยรักมึง It feels like you're in love with Top. Oh, Nick, you're so sad. But did you notice how Boston switched that around on him and made it seem like it's all his fault, but yet you slept with your friend's boyfriend? And also notice how Boston said that now Top won't have him back. It's like... Are we getting extreme close-ups for a representation of for him hyperventilating? Nick. So, we know they said 3 months, right? Earlier in the episodes, much earlier on. So how long have they been together at this point? 6, 7 months? Because I'm not particularly sure, but I'm sure like quite a bit of the school year has gone past, right? At this point, About to repent in black. Don't let friends what? What does his t-shirt say? Nice shot. Nice blur. I don't know. New has said now he's going to be as nasty as them. So is he going to become underhanded? Is he going to sleep with Ray to kind of mess everything up, to kind of get back at them, for them to feel something? Neil. Sorry. เราขอโทษนะ Here comes the sorry. เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันผิด เราไม่มีอะไรแก้ตัวทั้งนั้น เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำกับมิวมันไม่ดี แต่เราก็ Still care for you? เราอยากให้มิวให้โอกาสเรา Oh, ขอ so โทษอ่ะท็อป and it's so fresh. Like, oh, Angus ตอนนี้เรามองหน้า still ท็อป there. แล้วมีหน้าไอ้ตั้นเข้ามาเรายังทำไม่ได้เลย เราถามได้ไหมทำไมถึงทำแบบนี้
วางแผนกับมันใช่ปะ No. ไม่อะมันไม่มีแผนอะไรเลย Yeah, but the fact that he was so easily แต่เป็นเพราะว่า tricked into it, how ไอ้ตั้นบอกเราเรื่องเล yeah, here we go, more information. แล้วก็เชื่อมันเหรอเราก็บอกเขาทุกอย่างแล้วปะ He was insecure clearly about you and Ray. Because he, again, top tier, and then not being the top tier for someone in your mind. ไอ้ตั้นมันส่งรูปมิวจูบเลแถมยังมีคลิปอีกแล้วก็บอกเราว่ามิวได้กับเลแล้ว Mm-hmm. I have to say, he's not lying here. He's still wrong for sleeping with Boss, but at least he's telling the truth here. แต่ตอนนี้เราไม่ได้สนแล้วนะว่ามิวจะเอากับมันหรือเปล่าอ่ะ They didn't. เราแค่อยากรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะให้โอกาสเรามิวบอกเรามาดิเราทำได้ทุกอย่าง Music is not a good indicator. เราบอกแล้วว่าเราไม่ได้เอา เราแค่จูบมึงแค่ครั้งเดียวอ่ะ ให้พูดไปครั้งที่100ป่ะ It's true. ว่าเพื่อน What? ยังไงมึงก็คือเพื่อน ไม่ได้บอกว่าเพื่อนแล้วก็ไปโยกกันในรถอ่ะ No. Well, some friends. แสดงว่านี่ไม่เคยไว้ใจกันเลยใช่ปะ He was feeling insecure, clearly. พฤติกรรมที่เหี้ยของตัวเองเฉยๆอะ ไม่มิว You, I like เราเชื่อ you มิวทุกอย่าง right now. เรารักมิวมากนะ Why would you say that right now? Why would you say that? ทำไมคำว่ารักของท็อปมันทำเราเจ็บเหี้ยๆอย่างนี้วะ มิวถ้าเราผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันได้อะเราสัญญานะว่าเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นน่ะมิวลองนึกถึงช่วงเวลาดีๆของเราดิ But everything is so fresh. It's hard to go to the good moments when you're going through something like this. Oh, is he going to give him back his pictures? The drawings? Oh no, don't rip it. Because they're actually... No, don't burn it. They're really nice. Symbolic. Up in flames. Also, oh, when they were dancing at the silent disco when he was at one of his happiest. เราไม่อยากจำมันแล้วอะ And just drop it on the floor and everything go... No, you left a mark on my floor now. Even though it's your floor. Uh-oh. He shut down. Top just shut มิวกลับมา down. รักเราให้ได้ I know he's saying that, but that was really good reaction from the eyes. He's not giving up. Oh, good song. Are there any fish in there? Oh, okay, there are. อ่ะ กินซะหน่อยมึง จะได้ล้างพิษในตัวมึง Yeah, he does need a detox. อะไรอะ น้ำผลไม้ I still can't believe he got away with just a fracture. His face. ไม่เห็นอร่อยเลย แต่ก็ขอบใจมึงนะที่มาหากูอะแขนเจ็บแบบนี้ทำอะไรโคตรลำบากเลย Yeah, it's มึง not ไปโรงพ fun. ยาบาลกลับทำไมอ่ะ ก็พยาบาลเขาไม่ได้สปอยกูเหมือนที่มึงสปอยนี่ Mm-hmm. แล้วใครบอกว่ากูจะสปอยมึง Oh, you will. กูก็จะห้ามไม่ให้มึงกินเหล้า แล้วก็ดูดบุหรี่เหมือนกันจนกว่ามึงจะหายดี กูแค่เจ็บแขนเองนะเว้ย No, ไม่เห็นจะเกี่ยว he's right. สุขภาพข้างในเลย You really need help. ก็ร่างกายมึงอ่อนแอไง มันต้องดูแลทั้งคู่ดีใช่ไหม I like how he's not really giving up too much of a fight. Ray needs someone to truly care for him and be strict with him, and he likes it. If you see, like,
you can see he อาบ appreciates it. น้ำโกนหนวดให้หน่อยดิ See how he switched it? มึงกวนตีนกูปะเนี่ย มึงก็ดูยังทำเองได้อยู่นะ ไม่ได้กุนตีนทำเองได้ก็แย่มึงดูแขนกูดิลำบากนะเว้ยช่วยกูหน่อยนะนะ I mean, you're going to help him. The way he look at him with the drink and looking at him. เอาดิ ลองดมดูไหม Oh. ไอ้เล่ลองดมดูกูรู้แล้วโอ้โหเหม็นไอ้เล่ Yeah, I still feel like the only time these two truly smile is only around one another. ช่วยกูนะ Oh, Sam, you have it bad. เจ็บปะ These two have so much to talk about. And especially concerning what happened last night. Or, yeah, I think it was last night. The seatbelt mark. I like that he's got a bathtub and a shower, so you could choose either one. Just be careful not to get it wet. I like how he's helping him to shave, and he's got the smallest 5 o'clock shadow here. คืนนี้กูไม่นอนนี่นะ กูต้องไปแพ็คเหล้าอ่ะ Is it wrong to say this little shave moment is probably one of the most romantic moments in this show so far? ไม่ได้มึงจะติดกูมากกว่าติดเหล้าแล้วนะ ไม่วะ Yeah, I agree. I think he's more addicted to him เหล้า now อะ than กูไม่ alcohol. ได้ติดบอก No, ว่า you กู are. The แค่อยาก first กินตอนที่ step กูอยากอะ is admitting it. แต่มึงอยากตลอดเวลาไง ก็กูเครียดไง So you're stressed all the time? เข้าใจหรอกดูพ่อกูดิขนาดกูเจ็บแบบเนี้ยเขายังให้ไปบำบัดอยู่เลย Because he is right, the dad. You do need to go เขา to เป็นห่วง rehab. มึงไงเลย กูยังเป็นห่วงมึงเลย You do. But I'm still curious what the dad told him or asked him. แต่ก็นั่นแหละ กูอาจจะไม่เข้าใจมึงก็ได้ กูมันไม่มีพ่อเหมือนมึงเนี่ย เฮ้ยมึงขอโทษ He knows you didn't mean it like that. ไม่ได้ตั้งใจจะหมายความว่าอย่างนั้นนะเว้ยแต่เอาจริงนะเว้ยแซนมึงไม่อยากเจอเขาหรอแบบมึงอยากลองคุยกับเขาป่ะ คือชีวิตกูตอนนั้นจริงๆมันก็โอเคอยู่แล้วนะมึง Nobody ครอบครัว asked. ที่มีความสุขมันก็ไม่ต้องเป็นพ่อแม่ลูกป่ะ That's true. That's true. ก็จริงอะ I just love these two as characters. กูอยากแช่น้ำอ่ะมาแช่ด้วยกันป่ะ ไม่เอา กูไม่ได้เอาเสื้อมาเปลี่ยน กู Hmm. เสื้อพัววางของมึงอยู่ไง So you do have something แช่ here. น้ำกันดีแช่น้ำชิวๆคุยปัญหาชีวิตมึงรักษาตัวแล้วอ่ะก็ต้องรักษาใจด้วยนะเว้ย It's an interesting these two as well. I know Ray trauma dumps a little bit on Sand, and Sand doesn't seem to mind, but Sand also needs someone to talk about things that have gone on in his life. So it's just nice sometimes these two are able to at least talk about things a little bit. Of course, we would get a shot like that. I mean, they've both seen everything. Oh, I thought he was going to sit behind him. Aren't you? Isn't that, oh. You see what I mean? Like, no one really makes
one another, them two smile at each other, ไอ้เล่ and the way they look at each เรื่อง other. ใหญ่ขนาดเนี้ยไม่คิดจะบอกพวกกูหน่อยวะ ก็กู Mm. ไม่อยากให้พวกมึงเป็นห่วงอ่ะ จริง ๆ ก็กะบอกตอนออกโรงพยาบาลเนี่ยแหละ Still, they're only หวัง finding มาก out กว่าเดิม now. ไหมเนี่ยมีอะไรทำไมไม่นึกถึงพวกกูน่าน้อยใจไหมเนี่ย Maybe because every time there is a problem, you two berate him. แต่กูคิดว่าพวกมึงเกลียดกูไปแล้วไงที่กูเมาที่ร้านพี่โอวันนั้นน่ะ กูโกรธมึงเรื่องที่มึงแฉกูเรื่องพิวแต่กูก็เข้าใจมึงนะว่ามึงพยายามที่จะช่วย Yeah, but to be honest, เรื่องไอ้ท็อป it's a good thing he called you out because you and your girlfriend were seen to be stronger เรื่อ now. งด้วยเหรอ ค่ะขอบคุณทั้งประเทศแล้วเนี่ยตอนเนี้ย Yeah. เออ Is this the kicking in the pool scene? กูเลิกกับท็อปแล้วนะ I don't know. Are you giving him false hope? กูขอโทษนะเว้ยที่ต่อยมึงอ่ะ Mm-hmm. Oh no, Ray, what are you วันนั้นกูคิด doing? แค่ว่ากูต้องจัดการเองอ่ะ คนที่จะทำให้คนเจ็บอ่ะ มันต้องเป็นกูเว้ย Here's his revenge moment. Ray. เฮ้ย โอเควะเนี่ยไม่โอเคหรอก Of course he's not, yeah. แฟนคนแรกก็โดนหนักเลยว่ะ Well, แม่งแย่กว่าโดนแฟนเราทิ้งอีกนะเว้ย yeah. กูโดนหลอกให้รัก Some, ไงก็ไม่รู้ not ว่า for me. เหมือนมึงเคลี้ยงลูกบอลใส่กำแพงแล้วแม่งก็เด้งกลับใส่หน้า Bounces right back, yeah. เจ็บสัตว์ And then you learn from that mistake. มึงแม่งก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพเลย But we also don't know what could go on later on. There's still so many more episodes to go that you and Top could get back together. แต่ยังไงมึงก็ยังมีกูอยู่ตรงนี้นะเว้ย Ray. ใจมากเว้ย Is this Boston? Yeah, I can tell straight by the arms. ชื่อตั้น Yeah, he's not gonna back down. Boston won't back down. He's not afraid of any of them. And we've gathered that. Also, he doesn't seem to think he does anything wrong. มาทำเพี้ยอะไรตั้น Well, you have a project together. เห็นเพื่อนแกหักกูต้องมาเยี่ยมป่าวะ คนอย่างมึงนี่แคร์เพื่อนด้วยเหรอวะ Yeah, let's not pretend you care that much. Well, maybe to a degree, because he has a photo of them on his bedside table. กูมาให้พวกมึงด่าแล้ว มึงอยากด่าอะไรกูก็เชิญ ด่าให้จบมา ด่ามา Yeah, it's gonna be more คิด than ง่ายไป that. ปะ Yeah, เพราะ not กูด่า that แล้วมันจบ simple. อะกับการที่มาออกแฟนกูเนี่ยนะ โลจิกมึงพังปะกูก็ไม่ได้กะให้มันจบ No, but I guess he's been used to doing things like this, so you just expect them to fall into มึง a คิดจะขอ rhythm. โทษมันสักคำไหมไอ้ตั้น So that's a เรื่ no. องเล่นบทเพื่อนแสนดีเฉยไอเลกูรำคาญว่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็ดูเข้าทางมึงแล้วนี่ ตามเกมมาเลยดิรองับเชิดตั้ง There's no point getting angry, Ray. We just saw it. It's true. You do hope to replace him. กูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจกูเผลอ It was intentional. You even ตั้ admitted. งใจใช่ปะแผนมึงใช่ไหม ถ้ามึงจะเอาเองอะมึงจับคุยกูทำเหี้ยอะไรวะ He didn't expect you two to fall for one another. ฮะ มึงอย่ามาโยกความผิดให้กูคนเดียว อีกอย่างหนึ่งนะเว้ย กูได้กับไอ้ท็อปก่อนที่มันจะได้กับ That is มึ true. งซะอีกถ้าตามที่จะดีแล้วเนี่ย ไอ้ท็อปเขาเลิกกู I mean, that's not how it มา works. ทีหลังสับมันเฮ้ยมิว เฮ้ย ใจเย็น มิวใจเย็น ไอ้ตั้นมึงมาทำไมเนี่ยมึงกลับ To cause trouble. ใจเย็นมึงใจเย็นหอพวกมึงไม่เอากูแล้วใช่ปะกูอุตสาห์หวังดี ให้มิวได้มีโอกาสได้ลองของดี I have to say, Boston seemed a little bit hurt there a second ขนา ago. ดนี้วะกูพูดจริงๆนะเว้ย You borrowed ถ้ากู him? ไม่ช่วยอ่ะ คนอย่างไอ้มิวอ่ะ ไม่มีทางได้ตัวท็อปขนาดนั้นหรอกเชี่ยตันไอ้สัตว์ Whoa. ไอ้มิว Ooh, there we go. This is the scene I was waiting for. ไอ้
Oh. ไอ้มิว I wouldn't try to drown him. หยุดนะพูดเลยกูบอกให้หยุด มึงเอากูให้ตายได้ไง Try มึง to. อะตายได้พอดี ไอ้ตั้นมึงกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้ามึงยังไม่สำนึกเนี่ย มึงไม่ต้องกลับมาหาพวกกูอีก คนอย่างมึงอ่ะเรียกว่าเลวเว้ย เห็นแก่ตัว เพื่อนกันอ่ะแม่งไม่ทำกันอย่างนี้หรอกเว้ย It is true, he has a lot of growing up to do. He does. But to say you hope someone would die, though? Oh. I get why they're upset with him. I think we can understand, though. He's not really taking ownership of what he's done wrong in the situation. He just feels like, oh, there's something we can all just gloss over. It's just not how it works. Now you've got to deal with Nick. This is the fallout, the after effect. Oh, a lot is going on. Look at all the wine. ไอ้นิกมึงขนของทำไมวะ กูจะย้ายออกกูอยู่ขโมยไม่ได้วะ ขโมยอะไรวะไอ้นิกใครขโมยอะไรมึง ก็มึ You! งไง มึงขโมยคลิปเสียงไอ้ตั้นไปให้เลใช่ปะไอ้ตั้นไม่มาด่ากูที่ร้าน ไอ้เหี้ยท็อปกับมิวก็เลิกกันแล้ว Yes. กูขอโทษวะกูแค่อยากแก้แค้นให้ท็อป แก้แค้นเหรอ มึงทำลายความสุขกูอะ What happiness? ไอ้ตั้นมันเกลียดกูไปแล้วอะ Oh boy. I mean, it's not wrong for him เรื่ to องคลิ be ปอะกูขอโทษ hurt, จริงๆเว้ย but you are the one who also recorded เรื่อง that ไอ้ clip. ตั้นอะมันเฮี้ยขนาดนั้นมึงจะแค้นทำเฮี้ยอะไรวะ แล้วไงวะ เรื่องของกูวะ That's true. มึงเสือกเหี้ยอะไรด้วยอะ But then you also recorded Boston and Top, so you know. Nick. He really needs someone there for him. He needs someone who actually loves him. แทนกูรักมัน กูรักมันนะ Yeah. มันไม่ต้องสนใจกูก็ได้ กูไม่ต้องเป็นที่หนึ่งก็ได้อะ I couldn't live like that. แต่มันต้องไม่เกลียดกู เข้าใจปะ It's an obsessive love, and that can be extremely dangerous. Oh, Nick, you need กู help. เข้าใจมึงไอ้นี่ You- มึงกูโคตรเข้าใจมึงเลยนี่หว่า Ouch. กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว He does need a hug. He does. กูขอโทษ It's also interesting that Sand opens up that he also feels the same way Nick's feeling clearly about Ray. But to say you don't want to be someone's number one, as if there's just like everyone else can come before you, is a scary thought. Oh, is that a baptism? Is he baptizing himself? Do you think he's going to answer your calls? Really, really nice shots. I feel like I'm a bit distorted with all of them as well. Oh no, see, I don't like that. See what I said about a baptism? That's an evil look. Yeah, look, clothes, the way he's sitting there, เรารู้เรื่องทั้ง completely หมดแล้ว different นะ person. แล้วเราก็พอจะเดาได้นะว่านิกเป็นคนอัดคลิปเสียงท็อปกับบอสตันใช่ไหม Yeah. I mean, everyone knows now. เราขอโทษมิว เฮ้ย I don't like the way he's talking and looking here. นิกทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะ เราดิต้องขอบคุณนิก Oh, he's manipulating Nick. Oh.
เราสองคนน่ะ มันเป็นเหยื่อนะ คนอย่างไอ้บอสตันน่ะ มันไม่แคร์ใครหรอก มันเอาแค่ตัวเอง มันต้องได้รับบทเรียนบ้างนะ Here we อย่า go. ไปเป็นของตายของมันดีวะ มาหาทางเอาคืนมันกันดีป่ะ Which is what? แล้วแกจะทำไงอ่ะ เราพอจะมีอะไรที่ทำร้ายมันได้บ้างไหมอะเพราะคนอย่างมันน่ะ ไม่แคร์ใคร Well, he does. He seems to care about Top. And he did have a picture of all of you on his bedside table, so there's some sort of care. Oh, photography. Is he about to go and ruin all of his stuff? จริงๆก็ไม่อยู่เรื่องหนึ่งอ่ะ His father's reputation? คนที่บอสตันไปเอาแล้วเขาถ่ายคลิปมันไว้อ่ะ Oh, okay. Mm-mm. บอสตันมันเคยไปเอาคนคนหนึ่งชื่อแก๊ป And he's gonna get with him. ทำไอเขาที่ชื่อว่าแฟน for fun เป็นคอนเทนต์พวกแอบถ่ายอะบอสตันมันเคยจับได้ทีหนึ่งแล้วนะ สั่งให้แก๊ปล Yeah, บแล้ว you're such a fool for telling him all this. ไอ้ Of แก๊ป course ไม่ he ได้ล didn't บ delete it. โทษทีครับ The fact that he's had so many cameos in this show now. มาที่นี่ครั้งแรกหรือเปล่าครับ ไม่คุ้นหน้าเลย ครับ He's about to look familiar อยาก with you ลอง soon. ใหม่อะครับ ว่าแต่คุณหน้าจังเลยนะครับไม่เคยเจอที่ไหนเลยอะ I bet. สงสัยเคยเห็นผลงานผมละมั้ง ก็ว่าทำไมคุ้น Oh, I bet. ๆผมติดตามอยู่นะครับ งั้นจะขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ He's saying all the right words, flirting the right way, using. Yep, he knows exactly what he's doing here. Well, let's see the game. .มองแบบนั้นนะ จงใจล่อให้เดินตามมาวะเนี่ย Of course it was. Duh. เราได้ผลปะล่ะ Now he wants the footage. Oh, so you're just gonna do it out in the open? ไม่ติดนะตื่นเต้นดิอยากลองอะไรใหม่ Okay. อันที่ห้องได้ปะล่ะ จะได้จัดท่าสะดวกอะ That's true. I like how he's just not into this like at all. Like he has no attraction to him. This is all just revenge. อยากถ่ายคลิปเราด้วยปะ ๆ ได้เหรอ ตื่นเต้นดีอะแต่ขอไม่เห็นหน้านะ ได้ งั้น เราขอดูคลิปคนอื่นก่อนได้ไหมอะ I would find that such อยา a กรู้ weird ว่า thing มุม to กล้องเป็นยัง ask. ไงอะ That's such a weird thing to ask. How are you not picking up on this? ได้ดิ Oh, he's too cocky. He's not even thinking beyond the lust. VIP? ถ้าแบบนี้ได้ปะ โอเคเลย ไม่เห็นหน้า เซฟดี Well, it's not that safe because he's still recording people. เราขออะไรอย่างได้ปะอาบน้ำก่อนได้ไหมอะ Yeah, seriously, this whole ทำไมอ่ะ you should be taking a shower before you do anything sexual with someone. เพิ่งไปผับมา
หมิ่นกินบุหรี่เดี๋ยวมันไม่ฟีลนะ ได้ I'm so curious what everyone's thinking about ถ้านายได้ what ถ่ายคลิ Mew's ป up เรา to right now. ยอดซับนายเพิ่มขึ้นแน่ This guy is so naive. It's so gullible. I mean, it's a lot of people he's sleeping with. There he is. I know he's not going to get caught, because obviously the point is for him not to, but imagine if he did. Oh, he is! I really didn't think he would get caught at any moment. I really thought he would be able to get away with it. นี่มึงขโมยคลิปกูเหรอ That was I didn't see that coming. I really didn't think he would catch him. กูก็แค่มาเอาคลิปที่มึงแอบถ่ายเพื่อนกูอะ แอบถ่าย กูไม่เคยแอบถ่ายใครทั้งนั้น เขายินยอมกันหมด No, they didn't. เหรอ No, they บอสตัน didn't. น่ะมันยอมมึงด้วยเหรอทำไมยังมีอยู่อะกูแจ้งตำรวจจับได้เลยนะ เขาไม่ยินยอมเนี่ย มันใช้ให้มึงเมาใช่ปะ Nope. เรื่องของกู ถ้ามึงไม่อยากติดคุกอะมึงอย่ามายุ่ง It's true, he can use that threat against him, which means he'll stay silent. But then if he wants to broadcast it, you're also doing something illegal then if you broadcast it. Yeah, look how he looks into the camera and the chain around him and this new attitude. Okay. He's a new person. Again, that baptism helped. He wants his revenge, but at what cost? Because he could turn everyone else against him. นี่ผมรอการให้พ่ออยู่เลยนะครับ เห็นนโยบายแล้วแบบมีความหวังขึ้นมา See, now he's even going to his dad. จริงๆนะไม่ได้เข้าสภาสักทีผลโพลนี่ออกมาอันดับหนึ่งเลยนะก็หวังว่าจะเป็นแบบนี้นะ Oh, please don't say he's going to broadcast this like in his father's like speech or election. อ้าวไอ้ตั้นนี่มึงนัดเพื่อนมานะทำไมเพิ่งออกมาตอนนี้ฮะ ผมไม่ได้นัดครับแล้วมึงจะมาทำไมไม่โทรมาก่อน ก็กูโทรหามึงแล้วมึงไม่ยอมรับ No. กูก็เลยมาคุยกับพ่อก่อน Sure. นี่กำลังคุยเรื่องที่มึงไปเล่นหนังสั้น I don't know, Mew. หนังสั้นอะไรกูไม่เคยเล่น ก็หนังสั้นที่มึงไปเล่นกับเด็กวิบาที่ชื่อแก๊ปไง See? มึงจำไม่ได้หรอ กูก็เพิ่งได้ดูเนี่ย จะอายอะไรวะ มึงเล่นดีจะตายกูก็จะให้พ่อดูด้วยอะครับ Why would you do that? ว่ามึงแสดงดีแค่ไหนอะ This is where Mew's starting to overstep the มีอะไร mark ไม่ for เล่าให้ me. กูฟังเลยนะนี่มึงสนใจการแสดงด้วยเหรอ This is where it's going into a territory where ตั้นน่ะมันเก่ง he's now starting to become like both of them. ผมอะเซอร์ไพรส์ตลอดเลยอะพ่อดูเลยไหมครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู Don't do that. That's his dad. Why would you อยาก do ฝีมือเหมือน that? กันนะเอาเลย Also, you have no right to be showing this to people, and sorry, but like he doesn't have a right. He hasn't given consent either. มึงไปเอาคลิปมาได้ยังไง มันมองดีลิทไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ Nope. มันบอกมึงงั้นเหรอ The fact that you thought he would delete, of course he's not going to. กูกับมึงไม่มีอะไรคล้ายกันดีเนาะเชื่อคนง่ายเกิน No, that's true. Yeah, so he's got it on his phone and everything. So he's got it in more than one place to show people.
มันดีว่ะสอนกูบ้างดิ ไอ้มิว กูรู้มึงจะเอาคืนกู แต่มึงให้พ่อกูเห็นคลิปนี้ไม่ได้นะเว้ย Yeah, this is. I mean, he can see. He said he was going to be nasty. ทำไมอ่ะ บางทีมันอาจจะช่วยพ่อมึงให้เข้าถึงประชาชนได้อีกก็ได้ No, but then you would ruin his father's career พ่อ by the sounds of ข it. องกูถ้าคลิปนี้หลุดออกไปอ่ะ เขาจะเสียหาย กูขอร้องมึงนะไอ้มิว มึงอย่าทำเลยนะเว้ย เห็นกับความเป็นเพื่อนของเราเหอะ Oh, be careful what you're saying กู here, ทำอะไรก็ได้เว้ย Boston. เพื่อนเหรอ มึงพูดว่าเพื่อนเหรอ ตอนที่มึงเอากับท็อปอะมึงเคยเห็นกูเป็นเพื่อนปะ Nope. Oh. เฮ้ย กูล้อเล่น No, you're not. มึงคิดว่ากูจะปล่อยคลิปจริงๆเหรอ Yes, you would. But if he posts it online, you know, isn't that กูจะ illegal? เกลียดมึงแค่ไหนนะ กูก็ไม่ทำหรอก เพราะกูไม่มีทางหักหลังเพื่อนแบบที่มึงทำเว้ย But you did all of that to ถ้ากู get ทำเนี่ the ย video. เท่ากับกูลดตัวไปเป็นคนเหี้ยเหมือนมึงไง Hmm. I guess he's trying to make him feel how he felt. กูไม่อยากเป็นคนที่เพื่อนไม่คบ แม่กูสอนมาดีเว้ย ว่าถ้าคบคนเหี้ย กูไม่จำเป็นต้องเหี้ยตามก็ได้ So then, what was all this expedition to get all of this? Then, if you don't want to be like him. You messed up, Boston. เหมือนที่อาจารย์เตือนไว้เลยเนาะ สุดท้ายเนี่ยพวกมึงก็ตีกันจนได้ It's true. แล้วนี่จะเอาไง จะทำด้วยกันอยู่ไหม พ่อไอเลมลงทุนไปแล้วอะยังไงโฮสเทลก็ต้องเปิด Yeah, doesn't mean they have to กู be ก็ต้องเกียร friends. ตินิยมของกูด้วย กูก็อย่างกูมา4 ปีอะ 4 years of กูไม่ hard ยอมให้ใคร work. มาทำลายอนาคตกูหรอก กูจะรับผิดชอบหน้าที่ของกูให้เต็มที่ เอาให้จบแล้วกัน เอาดิ ไหนๆก็ทำมาแล้วอ่ะทำให้มันจบๆไป งั้นพวกมึงเนี่ยก็โยนเรื่องส่วนตัวกันออกไปก่อนแล้วกันนะ Something's about to happen here. What did I say? And then he turns up. Yeah, I'm like, why did you turn up ยัง now? กล้ามาที่นี่อีกเหรอวะ Oh, Ray, sit down. Oh, Ray, sit down. You get on my nerves sometimes when you do this. Like, stop. Let them have it หนั out. งสือมาแล้วเจอหนังสือที่มิวชอบ มิวลองดูหน่อยสิ ไม่เป็นไรอะเอาไปก็ไม่ได้อ่าน เอาไว้ไปเดคอเรทก็ได้อะไม่เป็นไร Hmm. ไม่ชอบที่ดีไซน์ไว้แล้วอะ Oh. It's just not going to work out, yeah. มึงหาคนออกแบบใหม่ให้กูหน่อยได้ปะ Okay, ไม่ชอบที่ดีไซน์ I have issues with him using Ray in this way. ได้ดิ กูมีเพื่อนออกแบบเยอะแยะเลยอะเอาคนที่มันไว้ใจได้ดีกว่า เราซื้อมาแล้วอะมิวลองดูหน่อยแล้วกัน เฮ้ย Don't try and ไม่ touch เห็น it. เหรอว่ามิวอึดอัดอะเลิกตื้อมันเถอะวะ กูเป็นแฟนมิว No, you're not. มึงมีบอสตันอยู่นี่ โสดคู่ไม่ใช่เหรอ มึงก็ไปกับบอสตันไง เหมาะสมทันทีนี่ Seriously, Ray, though, you. เฮ้ยเฮียมึงหยุดมึงหยุดหยุดไอ้เฮียมึงหยุด She's wedding all of them with her. What is she doing? มิวจีบเฮียเนี่ยมิว มิว เราขอโทษ ไม่ Yeah. อยู่นี้เลย อย่าทำให้เรื่องมันแย่ไปมากกว่านี้ Ouch. มึงไม่น่ามาช่วยกูเลยอะ Well, then maybe you should stop stepping in, Ray. ที่กูเนี่ยทำให้มึงเจ็บเอง Like, oh, I love Ray. Everyone knows how much I enjoy his character, but can you just, like, move back? แต่ก็ดีนะเว้ย อย่างน้อยมันก็ทำให้กูรู้ ทำให้กูไม่โง่ ไม่นั่งเสียเวลาไปท็อปอะ I don't think he's gonna stop. There's something bound to happen where he's gonna get เพื่อนกันนะ close to top again. มันก็ต้องดูแลกันดีวะ
เพื่อนจริงดิ Please don't tell me these two are gonna get together or start making out. ที่กูเคยบอกมึงให้มึงเทียบกูแค่เพื่อนอะไม่เคยทำได้เลยใช่ปะ No, he hasn't. You know this. You manipulated him earlier on. We saw it. You know what you're doing. จริงๆกูก็รู้อยู่แล้วอะกูแค่ไม่อยากเสียมึงไป Problem is, Ray's gonna push everything else away because he believes he can have ทำไม Mew. ถึงเป็นมากกว่าเพื่อนไม่ได้อะกูทำอะไรผิดวะกูสู้ไอ้ท็อปไม่ได้เหรอ He's just สู้ not ไม่ได้ into you like that. แต่คนมันไม่ใช่ไงมึง ก็ที่มันไม่ใช่อ่ะพวกมึงไม่เคยให้โอกาสหรือเปล่า Or maybe because he doesn't want, he's just not attracted to you in that way. มันก่อนนะกูขอโทษนะเว้ยมึงคิดมากเรื่องกูใช่ปะถึงได้เมาขนาดนั้นอะ ความผิดกูเองอะมิวกูทำตัวเองเจ็บเอง Oh, are you taking ownership? มึงไม่ผิดเลยเว้ย ขอบคุณมากนะเว้ยเลที่พยายามกับกูมาตลอดอะมึงไม่เคยทำให้กูต้องเสียใจเลยว่ะ No. มีแต่กูนี่แหละ ที่เสือกไปโง่หลงคน ที่เพิ่งรู้จักกันอะ He's obsessed with เรา you. นะจะเห็นค่าของคนที่อยู่ใกล้ตัวก็ ตอนนี้มันสายไปแล้วอะ I mean, sometimes, yeah. But I also feel like สายแล้วมิว maybe he's talking about sand, like subconsciously, like for us to think about that. ไม่แม่กูก็รักมึงอะ มันอยู่ที่มึงแล้วว่าจะเปิดใจให้กูหรือเปล่า And that's just kind of pushing sand to the back, like he's not as important. คนที่กูควรจะรักอะ It's yourself. อาจเป็นมึงก็ได้นะ That was such an interesting moment there. Could kill all this pain I'm feeling. I'm barely getting by. So I get a little drunk and I text you, baby, wondering if you're home. I guess this is to show that Top really does like Mew and grew to have feelings for him, because otherwise he would have moved on already and not shown to care. But here we're seeing tears, we're seeing memories. Oh, so he's envisioning these two? Wait, this is real? Okay, so this was very clearly, I think we all knew, was a Mew centric episode. That makes perfect sense. ที่ไม่ใช่แค่คนเข้ามาชั่วคราวฉันเชื่อเธอมากกว่าใคร Oh, what did everyone think? This was an episode. Yes, it felt like a baptism from you. He's a new person. He's going to change who he is. He did say he's going to be as nasty as them now. So in other words, is he going to just sleep around, party, drink, do drugs now, try and change who he is? I absolutely did not like that ending with Ray and Mew. I felt like at certain points, Mew was manipulating the moment for how Ray feels for him, because he knows Ray was always going to be there for him and Ray's in love with him. Did not like seeing that at the end at all. Not here for that. I'm really not here for Mew and Ray. It's not for me personally. I just don't like it, especially with
how Ray feels for him, and then the trauma Ray had. He had the accident, which I think we were all probably waiting for, because they do highlight the drinking. And the way his father didn't ask him if he was okay, it was straight into blaming him. Maybe you should have asked your son how he is. You can be angry still, but yeah, maybe ask your son how he is. We don't know what the dad asked Sand, so hopefully we'll get that in a flashback. Probably they seem to do that, and we'll see what he said. It felt like Ray at points was taking ownership, but he's not taking ownership of his drinking problems. To him, it's not a problem. And, kind of Sand said it. You drink all the time. He says, I did it when I was stressed. I think we all know, I actually really like all of these characters to a degree. As it goes on, I'm starting to like Mew and Top more as it goes along. They're still not there with the others yet, but they're getting there, because I feel like we're really getting them to be fleshed out, and we're seeing them, the grey areas of everyone, which I think we need to see. Boston was an interesting one, because when he was angry with Nick, he didn't take any ownership of what he did. It was all blaming Nick for bugging, which, by the way, is really wrong to be doing. He shouldn't be bugging them. But the fact that Boston just couldn't really take ownership for what he did shows you really that for him, he didn't view it as something bad. But also, I noticed that was interesting was he said, Top doesn't want me. That I found that was interesting. Like, it seemed like not was it only concerned about losing his friends, but that Top wouldn't want him. And it was very clear Top at this point didn't want him. And I think someone brought up about the whole, Top being top tier and Boston, it's the whole Top feeling superior to Boston. I feel like they're both very good looking guys, and they both obviously get what they want usually, not all the time, but I think top tier maybe because of the whole looks things as well, as in people consider Boston not as good looking as Top. So he's more of a player than a top tier person, even though they're both good looking men. The whole Mew revenge thing, he really is getting revenge. He is getting down in the trenches. He's getting down and dirty. But it was also just kind of a bit frustrating at points, because obviously you want to see it. We do want to see it. And that's why we're kind of watching the messy moments as well. But him saying I wouldn't do that to someone, but yeah, he's got the video on his phone, and yeah, he may have given the USB to Boston. The fact is he still took it, and he tried to get any means possible to get it. And then he blackmailed that guy, because obviously what the guy was doing was really wrong, because obviously you're not supposed to be doing that without someone's consent. But if he ends up playing it for everyone, like he was trying to do with his father, I'm not into that moment. That's where you're trying to get nasty, but you're taking it to a whole new level when it comes to Mew and that. It's just those type of things. There's way to get back at people. But, doing that is showing such a different side. But we need to see a different side to Mew. We saw the innocent, sweet side. Now we're seeing a completely different form. And it looks like at least they'll get the project done. Ray, everyone knows Ray's storyline is the most interesting storyline to me. This is the most frustrated I've been with Ray throughout this. And it's this whole using Sand thing, and Sand even admitting to Nick without really saying it out loud. I'll get to that moment. But yeah, the whole holding hands with Mew, and then anytime something goes on, he inserts himself into the conversation or the argument. It's like, could you take a step back? And then that end part when he was like, why can't you love me? And maybe he's like, oh, I'm not into these two as a couple. I'm just not. There's just nothing about it do I care for. It's just not for me, these two. But yeah, Ray was really frustrating for me, because he has someone like Sand, and we know it. We know how he feels for Mew, so of course he's gonna run back to Mew at any chance he can get. He's made that very clear. But I just feel for Sand, because he just gets used, and yet, as he said to Nick in his own way without fully revealing it to Nick, is even if he's not that person's number one, just having them in his life, and the fact that I think he's in love with Ray. This was the first episode, really, where I'm like really, really like, I'm okay right now, for now. Obviously, I'll probably change my mind if Sand and Ray don't end up together, because I don't like seeing Sand getting used this way, even though he knows kind of what's going to happen when it comes to Ray.
but I felt really bad for him, you know, because it came at the end and he's watching those two, and it's just, it's great because the characters are becoming like up and down for me, which is what you want. You don't want to become bored with a character. You want to have emotions when it comes to characters. That's the whole point. Yeah. But Ray really did frustrate me this episode. When you've got someone who cares for you so much, and don't forget, I think people have pointed out before that this friendship group kind of does kind of say things to Ray or kind of toss him to the side at some points, especially when it comes to drink. And then obviously Nick's obsession. You just want Nick to let it go, but he's so obsessed and so down in the deep of his love, lust, obsession with Boston that he just can't see anything else. I think with Top, we really did see that he was trying to change from you, and that he really cared. He kept trying to talk to him. Otherwise, he easily could have just gone back to his ways. He's crying in his room. He's thinking about him. Yeah, so we're getting to see that at least. Who else? Nick and Sal moment. Like watching Nick break down was really sad. But yeah, it seems as if we're just getting started in a really downward spiral from you. And it seems, I don't know if him and Ray together, I really did hate that. What did everyone think? What were your favorite moments of this? What were kind of uncomfortable moments? How did you view everything for people? Are you liking the Mew and Ray kisses and side of things? Did you feel sad for anyone in this episode? Do you think everyone should take a form of blame in what happened in the after effects of everything? Do you think some people weren't taking enough blame? I'd like to hear your opinions on that. Thank you for watching.